Dobra, teraz nie jemy śliniaczka, dobrze? Tylko będziemy jeść deserek. O, patrz. Kiciuś, deserek? Ojej! Deserek będzie, tak? Ojej! Chodź. Łyżeczka jedzie. I otwieramy buzię. I co? Dobre, nie? Dobre. Następna łyżeczka. No i deserek to pyszny. Zupka to była taka sobie. Ale deserek to jest pyszna sprawa, nie? Niam. Dobra, poczekaj, ten fartuszek ci trochę tak rozprostujemy, dobrze? Okej? O, tak. No, taki głodny. Szybciej, mama. No, szybciej. Hop. No, ale dobre, nie? Następne. Chodź. Buzię otwieramy, Tomek. Tomuś. Hej, poziomka. Przypomniało ci się, nie? Hopsa. Pycha, pycha, Tomek. Pycha. Pyszne. Takie dobre? Chodź. Niam. Niam, niam, niam. Wiesz co? Poczekaj. Wyrwij się na wolność. Sok Epuseran usuwaj 4-krotnie krótsze włoski niż wąs. Poczułaś, Messi? Poczułaś? Co tu trzyma? Aparat? No, tak żeby byś nachylał. O, to jest ta piosenka, co ci mówiłem. Znasz ją? Nie. Dawaj, dawaj. Czekaj, żeby cię nie rozpraszało, to wiesz? Żeby cię nie rozpraszało, to dobrze? No, nie ma fartuszka na razie, bo to za bardzo... Nie o to chodzi, żebyś śliniaczek jadł, wiesz? O. No dawaj. Otwieramy buzię. Ale dobre. No. Tata jest? Wiesz co, muszę tak trzymać, bo później na filmie jest tak z boku. Wiesz, jak się to wrzuca, to to tak bokiem trzeba oglądać. Tata. Ale dobre. Aha, to... Fajne to jest ta piosenka. Chodź. No. Ale dobre. No. Takie dobre. Ej, Tomuś. Hej, halo. Może przyciszę to. Halo. No, dawaj. No, Fiolka tam poszła, tak? Fiolka poszła poszczekać trochę. No. Ale buzię otwieramy szeroko. A robimy Tomuś. Ale ładnie, nie? No. Ale dobre. Ale dobre. No, otwieramy. Ale dobre. Tata przyszedł? Dobry, nie? Ale otwórz buźkę, otwórz Pysia. No ładnie otwórz. Tomek. Niam. Opa. Opa, jeszcze. No, otwórz. Niam. O, niam. Dobre, nie? Dobrze. No. Takie pyszne, nie?
Jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz, tak? No dobra. To dawaj. Ale szeroko buzia. Dobra. Smakuje ci? Jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz? Czekaj, to za dużo troszkę. No, buzia szeroko. Nie takie ciumkanie, tylko szeroko buzia. No, pięknie, pięknie, pięknie. Piękniuśko, piękniuśko. No. O Jezus. No, jeszcze trochę mamy. No, to chcesz jeszcze? Jeszcze byś zjadł? Jeszcze byś zjadł? Troszeczkę byś zjadł. Trochę tak. No to masz. Proszę bardzo. Ale dobre. Dawaj to kupi się. No i co, jeszcze chcesz? Pyszczku? Trochę ci się chyba niewygodnie siedzi, co? Oj. Ops. No. Chodź jeszcze. Tomek, jeszcze jesteś głodny? Coś byś zjadł, jeszcze przekąsił, wrzucił na ruszt? No. Dawaj. Ktoś by wrzucił na ząb też. No, Na tylko pewno. z zębów. Na dziąsło. Wrzuciłbyś coś na dziąsło? Masz. Ale dobre. Jeszcze chcesz? Jeszcze byś zjadł, Tomek? To masz. Zjadłbyś coś jeszcze? Hello. A czy całą miseczkę znowu wsunąłeś? No? Tomasz.